Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam terang warga negara Indonesia dimanapun Anda berada. Kembali lagi di channel bersama saya Bang Ji. Ini channel sangat luar biasa. Di channel ini akan membahas budaya, kesehatan, semua polemik-polemik yang lagi viral. Polemik-polemik bagaimana budaya yang ada di Nusantara ini, di Indonesia. Kita mendatangi salah satu seniman Betawi yang udah lama tenggelam, nyelam timbul lagi, nyelam timbul lagi, yang ada di abad 1. Sekarang masih ada orangnya. Kita sama-sama kita panggil dan kita saksikan, nanti kita akan ngobrol-ngobrol bersama Bang Benz Bodor namanya. Ya, karena dia pemain tanjidor. Iya. Nah, ini dia yang kita tunggu-tunggu, seniman Betawi yang sangat populer di era zaman tahun 45. Ya, kita saksikan. Assalamualaikum. Ya Allah, sehat. Sehat. Kuat melangkah? Ya, dikuat. Gimana dikuat kuatnya? Silakan duduk di atas meja. Eh, sama, di atas bangku. Di atas bangku, bukan di atas meja. Boleh begitu. Waduh, bagaimana kabarnya ini? Baik-baik aja. Bang Benz? Baik-baik aja. Sekarang kesibukannya apa nih? Biasa, dagang-dagang gitu. Biar kata orang pelanggan bilang ini lah, tukang dagangnya yang masak aki-aki ini. Wah, oke. Baik, nanti kita akan ngobrol-ngobrol lebih lanjut. Iya. Sebelumnya, pemirsa, kita kenalan dulu. Siapa sih Bang Benz Bodor ini? Silakan kenalin dulu. Yang udah lama masyarakat Betawi, masyarakat yang ada di Nusantara menanti-nantikan Bang Benz. Iya. Kenalin aja. Iya, dikenalin. Udah dikenalin. Iya, benar. Udah dikenalin masih kenalan. Ayo, silakan. Iya, para penonton, ini Bang Ben Bodor yang udah lama tenggelam timbul, bisa nyelam di laut, kumpul di kebon. Gitu. Iya. Ya begitu, penonton, Bang Ben Bodor ini. Wah, ini Bang Ben Bodor. Bang Ben Bodor ini tempat tinggal di daerah mana ini? Di Cipinang belakang penjara. Waduh. Yang warganya tenang selalu gembira. Nah, coba itu. Cipinang belakang penjara, pemirsa. Yang warganya tenang selalu gembira. Iya, betul. Betul. Betul ya? Betul. Jadi kita akan ngebahas tentang bagaimana Bang Benz ini, Bang Benz Bodor ini adalah seniman Betawi, seniman musik Betawi. Jadi biar pemirsa tahu bagaimana musik Betawi itu yang semuanya ada yang namanya gambang kromong, tanjidor, ada yang namanya cokek, ada yang lain sebagainya. Bang, Begini ya. saya mau tanya dulu nih, jangan begini dulu. Iya, Ya, jangan begini dulu. Nah, ini saya mau tanya. Kira-kira tahun berapa Bang Benz itu waktu bergelut di dunia seniman atau di dunia musik Betawi? Nah, tahun 81 dah. 81. 81? Pas banget emang saya belum ada. Nah, itu. Tahun 81 Ane udah bergelut tuh di senian. Sebelum 81 juga udah dulu di lawak. Di lawak? Satu di lawak. Berarti bareng-barengan sama apa tuh legendaris Betawi, siapa namanya, Bang Haji Bokir? Bagito lain. Oh, lain grup, lain grup. Lain grup. Lain grup ternyata. Lain grup. Bagito terus sama siapa lagi tuh yang bakso itu suka di TV tuh. Iya. Itu. Aneh tuh kontes itu dulu sama dia pada di Ancol. Kita ngelawak, tahu nggak? Yang nontonin pelawak juga. Jadi kita Gimana sih pelawak ngelawakin pelawak? Gimana tuh caranya? Kagak diketawain. Nah, akhirnya aneh tembak ya jurinya, suruh ketawa. Akhirnya juri ketawa juga. Itu pentas lomba tuh. Lomba di Ancol pada waktu itu. Bareng teman-teman yang udah mendunia ada ya, yang namanya udah di TV ya. Iya, Dodon. Kalau itu. Bang Benz Bodor ini udah sering di TV, pemirsa. Kalau saya alhamdulillah, saya juga pernah di CCTV. Sisinya. Iya. Nah, ini ada pertanyaan lagi biar anak-anak generasi muda paham tentang bagaimana alat-alat musik Betawi. Kalau sejarahnya gambang kromong itu musiknya dari mana sejarahnya tuh? Nah, itu karena kita nih kita kecampuran udah budaya budaya Betawi ini itu campuran dari Cina. Dari Cina. Kalau garisnya dari Arab, India, Cina. Itu garis-garis. Garis itu warna. Oh, warnanya. Warnanya. Warna budaya tuh. Warna budaya. Warna budaya. Dari India tuh kayak gimana, lihat aja, hampir sama kan sama Betawi. Cina juga hampir sama sama Betawi, Arab juga sama sama Betawi. Jadi kecampuran tiga ini, tiga. Oh, perpaduan antara Arab, budaya-budaya Arab, budaya India sama budaya Cina tuh ya? Cina. Nah, yang tadi saya tanyakan, yang tadi saya tanyakan tentang gambang kromong itu, gambang kromong dari mana nih perpaduannya? Apakah dari India, dari Arab, ataukah dari Cina? Nah, kalau gambang kromong tuh Cina melulu. Cina ya? Banyak Cina ya. Banyakan seperti gambang dan kromong. Beda tuh ya? Beda. Oh, yang beda kayak apa tuh? Gambang ya gambang tuh yang ngomong sebilah kayu. Nah, itu gambang. Gambang. Kromong tuh yang pada benjol. Yang tung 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 gitu bukan? Itu namanya kromong. Oh, kromong. Kalau saya sih biasanya makan roti gambang, enak banget itu. Gambang enak. Punya Betawi itu. juga tuh. Punya Betawi. Tapi saya makan nggak punya tong tong tong. Tong. Itu roti mah lain. Oh, roti lain. Iya. Kenongan gitu. Berarti gambang kromong itu memang perpaduan antara Betawi dengan Cina ya. Berbeda antara gambang dengan kromong, pemirsa, ternyata. Ini seniman Betawi mengatakan musik gambang kromong adalah perpaduan Betawi dengan Cina. Jadi perpaduan pada waktu itu ya, di masa-masa penjajahan, makanya keduanya ada mungkin ada dijadikan satu. Nah, kita orang Betawi ngomongnya jadi satu aja, ada gambang kromong. Yang kedua nih, Di dalamnya tuh ada ini. Ada apa aja tuh? Ada tehian. Oh, tehian. Tehian ini yang begini kayak gitu. Dia lain. Oh, Jadi senarnya dua. ah. Gosoknya dari dalam. Oh, gosoknya dari dalam. Biasanya kan kalau biola dari luar. Dari luar, bedanya. Ya, kalau ini di dalam. Oh. Jadi cuma dua. Dimasukin. Oh, jadi bunyi. Keluar masuk, keluar masuk. Iya. Itu dari tehian apa ada lagi dalam itu? Ada lagi tehian sukong. Ada sukong yang paling gede. Oh, engkongnya tehian gitu. Tehian, Oh, sukong. sukong engkongnya tehian, pemirsa. Ada lagi wan siang. Kalau wan malam nggak ada wan malam. Nggak ada. Oh, adanya wan siang. Wan siang. Oh, wan siang. Kayak di sana di Bogor berenang siang. Oh, berenang nggak boleh malam tuh. Nggak boleh malam. Ah, nggak boleh malam. Jadi berenang siang aja. Ada gambang, ada kromong, ada wan siang, ada tehian, ada sukong. Ada gendang. Ada gendang, gendangnya gendang dangdut apa gendang Gendang rampak? rampak. Oh, gendang rampak, pemirsa. Gendang rampak. Sama musik Sunda itu gendangnya. Oh, perpaduan juga ada tuh ya. Paduan juga. Gambang, kromong, musik Musiknya Jakarta. Di tengah-tengahnya ada Tugu Monas. Nah, Kalau ngomong jangan suka kata. Nanti bisa bikin panas. Wah, kalau Tugu Monas depannya meriam. Kalau emang hati panas, dia kudu-kudu disiram. Begitu maksudnya. Iya. Ya, jadi pemirsa, itulah sejarah musik gambang kromong yang sering kita kenal, yang sering kita dengarkan di acara-acara pesta yang ada di ibu kota Jakarta ini, yang ada di tanah Betawi ini. Tapi masih banyak nih sejarah-sejarah daripada musik-musik lainnya. Ada tanjidor, keroncong Betawi. Nanti kita akan membahas ada musik samrah dan masing-masing musik lainnya. Nanti jangan kemana-mana, tetap pantengin biar kita akan ngebahas tentang tanjidor, kita akan ngebahas tentang samrah, kita akan ngebahas tentang musik-musik lainnya, perpaduan dari India, Cina, dan budaya Arab, bahkan ada budaya Belanda juga yang kental ada di tanah Betawi. Jadi sebelum kita tutup saya main pantun dulu boleh? Ya, boleh. Tadi kan Bang Bodor ini pantun, saya juga pantun. Anak buaya mencari makan melata di waktu pagi. Kalau adat budaya kudu kita lestarikan, kalau bukan kita siapa lagi? Nah, itu. Ya, jadi terima kasih, saya mengucapkan banyak terima kasih Bang Benz Bodor. Kita masih membahas tentang musik Betawi, ya, musik Betawi. Jadi biar orang tahu. Gua dari jauh-jauh ini, dari Cipinang Pulo. Oh, Kemari. Dari Cipinang belakang penjara. Nah, naiknya naik apa? Naik ini, naik apa, pesawat. Wos, naiknya naik pesawat. Nebaknya di mana? Nembaknya di itu. Pendaringan, nebaknya di Pendaringan. Jadi itu pemirsa, ini bareng-bareng dan angkatan Bang Jojon. Terus siapa lagi tadi? Bagito. Bang Bagito. Bagito. Bagito itu Angkatan. waduh. Semuanya udah main musik di alam kubur, bukan gitu? Iya. Nah, tinggal atu-atunya. Makanya jangan dikemana-manain. Kalau bisa pemerintah ini dilestarikan, taruh di museum. Kalau belum mati jangan dikubur. Kalau belum mati jangan dikuburin. Tetap pemirsa, terima kasih sudah bersama kami dalam membahas tentang sedikit tanjidor. Nanti kita akan bahas. bagaimana sejarah musik Betawi yang ada di tanah Jakarta, tanah Betawi. Jangan lupa subscribe, like, and comment di bawah ini nih ya. Kalau ada saran dan kritik bisa langsung komen untuk membahas tentang sejarah-sejarah yang ada di Indonesia. Kita akan kembali sejarah Tanjidor, Samrah dan musik-musik Betawi lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bang Wan, atas kehadirannya. Iya. Mau pulang ya?